呀，老板，你啥会儿了吧？我感觉。呀，老板，你啥会儿了吧？我感觉。 Hafi mi le ekpɔe mɔ mi zɔn kakakaka va yia ela be agbewo me lɔ ne ma lɔ nye ma lɔ sã mɛ ele gblɔ nye ma ele nyuie ɖe nya le tɔn kotu ke nya sɔ investiture osea le tɔn kotu kpɛnkpɛn ke nya sɔ investiture. Je travaille avec la foi fɔ tɔ ya vɔ va yi. Hafi mi le ekpɔe mɔ mi zɔn kakakaka va yia ela be agbewo me lɔ ne ma lɔ nye ma lɔ sã mɛ ele gblɔ nye ma ele nyuie ɖe nya le tɔn kotu ke nya sɔ investiture osea le tɔn kotu kpɛnkpɛn ke nya sɔ investiture. Je travaille avec la foi fɔ tɔ ya vɔ va yi. Odana kɔkpa wɛ gbɛnta le yome. Ee, Odana kɔkpa wɛ gbɛnta le yome. Ee, Odana kɔkpa wɛ gbɛnta le yome. Le yome o. Nɔviwo gaƒoƒoa te alternance 2020. Nɔvinye, nɔvinye nyɔnuwo, nɔvinye ŋutsuwo, danyewo, fonyewo, ehadolanyewo, Mawu ƒe amewo, Togo dukɔa petee. Miawoe medi be miaɖo to egbe ya. Elabe egbe ɖeke mevana si ke nye nyateƒe ƒe gbe eye mewɔna eƒe dɔ o. Eɖo la wɔ eƒe dɔ godoo. Nyateƒe ƒe gbe la ye nye egbe si ke tso Mawu gbɔ. Eye gbe sia gbe si ke tso Mawu gbɔ eye wòtso wòto Mawu ƒe amewo dzi wogblɔ la, ekpɔna eme vava. Ame ɖe gbe o, ame ɖe lɔ o, ele ava me godoo, godoo, godoo. Eya ta Togovi nyɔnu, Togovi ŋutsu, Togovi sɔhɛ, sɔhɛ kple Togovi ɖetugbui, ɖekakpui, Togovi tsitsi, Togovi fofo, dada. Biabia sie nye be nyateƒee elɔ duwoa? Edi be eƒe dua me nenyoa? Edi be yeavo le eƒe dumea? Alo anɔ wò ŋutɔ dume vɔ atsi dzodzodzoea? Eŋu ɖe ke na mí. Eŋu ɖe ke na wò nɔvinye Togovi be nànyɔ, be nàtsi te, be nàɖe zɔ. Mèganye Togovi ke aganɔ tatam le anyigba kokoko o. Abe esi ke wogblɔna be amea trɔ zi ame si ke magate ŋu zɔ ene. Togovi, mègalɔ ke bena nàtsi klome anɔ tata o. Ke boŋ tso le klo dzi, tso le wò tata me ne nàzɔ azɔli. Azɔli si ke nazɔ la ye nye dziɖuɖu ƒe azɔli na míawo katã abe Togoviwo nene. Megblɔnɛ koko bena nenye be Mawu megblɔ nya ɖe nam o la, nyemeƒona nuƒo nenema o. Elabe nenye be Mawu megblɔ nya na wò o, ye gblɔe vɔ enya meva me o la, ke enye alakpatɔ. Eya ta ye edzi dzia ame siwo sena egbe ya eye ne wotsɔ to ɖi wosee eye wotsɔ ŋku da ɖe wokpɔe la, wokpɔna be nu siwo mígblɔ la ye koe vana me. Nɔviwo, Togoviwo katã, Togo ƒe dukɔmenɔlawo kple Togovi kewo le gbe dzi, game ɖe su na míawo katã. Yɔyɔa ekpɔ ŋkume na wò. Abe wò si ke nyateƒe nya ye di be Togo nenyo. Yɔyɔ akpɔ ŋkume na wò, policier, militaire, gendarme, béret rouge, béret vert kple bubuawo katã. Togovi le tso sud va yi nord, tso ouest va yi east. Yɔyɔ ava na wò be nàtsi te ne mía mobiliser mía ɖokuiwo eye míade zɔ bena mi maganye ame siwo aganye ɖevi siwo anɔ tatam koko o, ke boŋ míaɖe zɔ azɔ. Eya tae enya sia le gbɔ vam ɖo be nàtsi te ne nàɖe zɔ. Premier août enye ŋkeke ɖe na Togoviwo ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋkeke. Elabe Mawu eya wɔ nua vɔ. Edze be wò enye míawoe la ɖe zɔ eye nu si nye mía tɔ la wòanye mía katã tɔ eye míatso aseye ɖe eŋu, akpɔ dzidzɔ ɖe eŋu, ado Mawu ɖe dzi ɖe ta. Mawu mewɔa nu na ame vɔ̃ɖi ye wogbanɔ enuka hehe dom o. Mawu metsɔa nu nyui na ame vɔ̃ɖi eye wogbanɔ asi mía ɖe megbe dome be yewomaxɔe o. Ne míexlẽ nu ɖe le Biblia me, elabe nya ma ye dzi nya mezã ɖo. Ne míexlẽ nya ɖe le Biblia me, si ke nye Efiawo ƒe agbalẽ evelia, etame eve kpukpui wuiasiɖekɛ heyi ɖe blaeve-vɔ-evea me. Afi ma woŋlɔ ɖo bena, eye edua me tɔwo gblɔ na Elisa bena, Kpɔ ɖa, edu la le teƒe nyuie abe ale si nye aƒetɔ le ekpɔm ene. Ke etsi la menyo o, eye anyigba la na be efu le gegem le ame ame ŋu. Tete wògblɔ be, Mitsɔ agba yeye va nam eye miaɖe edze kɔ ɖe eme. Eye wòtsɔe va nɛ, wotsɔe va nɛ. Tete wodo wodo yi tsi la dzɔƒe hetsɔ edze la kɔ ɖe eme gblɔ bena, Ale Aƒetɔ Mawu gblɔe nye si, Meyɔ dɔ tsi sia eye magahe ku kple fugege va azɔ o. Eye tsi la, eye tsi la trɔ va se ɖe egbe le Elisa ƒe enya si wògblɔ la nu. Nɔvinye se gbe ya. Togo anyo la, Togo ɖe, wobe ele teƒe nyui ɖe le Afrika nutome la. Vɔ etsi si ke le me ɖe, etsia menyo o. Ena be amewo le kukum, ena be efu le gegem na amewo. Ye gɔme ɖe, ye gɔme nye bena ɖe, enuwo leke wole anɔ la womele eteƒe o. Ne mexlẽ français gblɔ be les gens de la ville dirent à Élisée, voici la, le séjour de la ville est bon, comme le voit mon serviteur. Mais les eaux sont mauvaises et le pays est stérile. Il dit, il dit, apportez-moi un plat neuf et mettez-y du sel. Et ils le lui apportèrent. Il alla vers la source des eaux et il y jeta du sel et dit, Ainsi par l'Éternel, j'assainis ces eaux. Il n'en proviendra plus ni mort ni stérilité. Et les eaux furent assainies jusqu'à ce jour, selon la parole qu'Élie avait prononcée. Nɔviwo, ese nu ya gɔme gbɔgbɔmetɔ ye, eye wòado ɖo gota hã. Eya ta tetsitsi ɖo be game ɖo, Togoa gblẽ, Togoa le dzɔƒe nyuie ɖe pɛpɛ, gakea enu enuwo kewo le me la wogblẽ wo kekeŋ. Eya ta Mawu Mawu dɔ ame be natsɔ agba yeye eye na wɔ nu ka o ne kɔ dze ɖe eme ne va yi kɔe ɖe edzɔƒe Togoa ƒe dzɔƒe eya ye va me ye eya ye kpodzro wɔ eya ye Mawu ƒe ame siwo wose gɔme la ye míawo hã mi le supporter. Ke ne wotsa nye ma ƒe me la, nenye be nya be Togoa ele teƒe nyui ɖe, vɔ etsi si ke le me la, enye tsi veve eye wòle nana be amewo le kukum elabe leke wole akplɔ Togoa ɖo la, womele kplɔm nene o. Eye ame tsiatsia ke Mawu tia la, enye agbe yome, enye agbe yome, enye agbe yome. Eya ta nɔvi, se gbe ya gaƒoƒo ya me ne nàtrɔ ne mía katã mítsi te ɖe du ne mína be Togoa nenyo na mí. Elabe Biblia gblɔ be esi ke Eliya, Elisa tsɔ edzea tɔ ɖe agba yeyea me la, eva kɔe ɖe tɔa ƒe dzɔƒe. Tete wobe tso gɔmegɔmea dzi la, etsia trɔ zi tsi vivi. Mawu da ame ɖe ɖi ɖe Togo si ke nye agbe yome to míaƒe míatɔ kpodzro fanuko dzi fanuko kpodzro dzi bena ne Mawu ne wɔ eƒe dɔ. Eya ta nya sia nya ke do le kpodzro ƒe nu me. Ne ame ɖe be ema ɖo toe o la, ke amea tɔ le fiƒode he va eɖokui dzi. Enya sia si ke do le Mawu vavã subɔlawo kple pastɔ vavãwo ƒe nu me na Togoa ƒe nyonyo abe ale si ke mele míaƒe mi le gblɔm na mi ene la, ne mase ya tɔ de dɔwɔme o la, ke Togoa la nyo ala kpɔ vɔa ala sesẽ nɔ bena natɔ nɔ eme elabena eke ɖi. Elabena etsi tre ɖe Mawu ŋu. Mègatsi tre Mawu ƒe nuɖoanyiwo ŋu o. Togo vi ɖe kpekpe ke nànɔ Togo alo anɔ duta atsi tre ɖe Mawu ƒe ɖoɖo ŋu la, meɖe kuku na wò, mègawɔe o. Mègawɔe o. Nenye be ame ɖewo le wɔwɔm hã, wò ya mègawɔe o. Wò ya mègawɔe o. Ne anye pastɔ tutu le Togoa ɖe, mègawɔe o. Ne anye profet tutu Togoa mègawɔe o. Ne anye ame ka ke nenye Togoa mègawɔe o. Elabe mate ŋu de dziwò o. Eŋu la kpe o. Elabe katutua eƒe game su. Wotu ka Togo vɔ. Togoviwo mi tsi te eye mi de zɔ na miaƒe dziɖuɖua xɔxɔ loo. Mawu ne yra mi. Elabe migase gbe ɖe tso Mawu ƒe dɔwɔla gbɔ. Egbetakpɔla ƒe gbee ɖi. Egbetakpɔla ƒe gbe ɖi na mi loo. Mitsi te. Ne mi metsi te o pɛ, ke Mawu, Mawu, Mawu la ɖe gbe. Eya ta míawo katã le ɖeka me la, le mobilisation totale me la, mitsi te. Eye mi ɖe zɔ ne míaƒe dziɖuɖu xɔxɔ loo. Ele maganɔ nenema ke o. Maganɔ nenema ke o. Eƒe ya me tɔ ya to vo. Maganɔ nenema ke o. Maganɔ nenema ke o, nɔviwo. Ne menye o la, mele ŋku ɖo dzi nɔ be maganɔ nene o. Mawu be maganɔ nene o. Yoo, eto le mia si ne se nu na mi. Ke míagblɔ be eyi za ɖe.